fe welwn ni gyffyrddiad bach rhwng y ddoi feirniad, Catrin, Bigli a Gary Parr yn rhyw fath o rhoi arwydd i'w gilydd bod nhw'n gytun. Odi, ie, yn gobeithio bod nhw. Achos os na, neu os dyn nhw yn dod yr un marciau, yr un sydd yn marchogaeth sydd yn mynd ar marciau uchan, dy fe. Ac yn cael y penderfyniad ola. Mae'r het ar fi'n cael ei ddiosg. Gewn ni weld os fydd na newidiaeth neu aros fydda nhw. Mae ddyla bod yn sefyll yn gyntaf nag yn ail, bydd di'n... Tensiwn. Dyward yn mynd nôl. Na, dyna ni. Wel, ie wir. Nicky Ashcroft yn cadw y goron wrth cael ei dynnu mewn ar dechrau'r berniadu yn gyntaf, a mae wedi cadw y safon a Abi fel Higher Love. Ond mae newid wedi bod yn yr ail spot. Katie Mariette Payne, wy'n nabod y ferch sydd yn ei marchogaeth. 1-5-3-5. O na, dim newid. Menai Sian Elin. Fe gewn ni egluro. Wy'n bles iawn i Nicky. Merch ifanc, wy'n deall yw ar eich efenni. Ie, Abi Vale Higher Love o'r march. Dyn Valley Cream Boy ar Caseg, Abi Vale Scarlet Rose. A rhaid cofio beth sydd y tu cefen i ennill yma yn y prif gylch. Gyment mae hwnna'n golygu, gyment mae'n gynnig hefyd. Nid yn unig i'r creadur, ond treini sydd y tu cefen i ddangos y ceffyl ar ei orau. Mae fe gwaith, ti'n blynyddau mewn i'r foment hyn wedyn nid. Mae'r ceffyl, mae rhaid bwydo fe, paratoi trwy'r flwyddyn, a tipyn bach o waith i ddysgu fel i fynd yn y cylch fyd. O, newyddion da i Abi Vale Higher Love. Abi Vale Higher Love a Scarlet yn ei marchogaeth. Scarlet Rose Whitehurst yn bedair ar 10 oed. Odi, ifanc i gystadlu yn y prif gylch. Ac yn berchenog weddol newydd ar Abi Vale Higher Love hefyd. Wy'n credu bod mam y Caseg hyn sydd wedi ennill o enw Scarlet Rose fyd. A mae hi siŵr wedi cael ei enwi ar ôl y ferch sydd ar cefen y ferch, ynddi fe? Os gallwn ni weid fel na. Neis gweld bobl ifanc yn dod i'r brig yma. Mae hwnna'n wych pan ni'n gweld y trinwyr ifanc hefyd. Ie, odi wir, odi. A pwysigrwydd cael cystadlaethau fel la. Ie. Mae'n disgwyl yn bles. A hwnna'n brofiad mawr i rywun 4 ar 10 oed. Yn diwe, i ennill yn y prif gylch, mae hwnna'n rhywbeth fydd yn ei meddwl i am flynyddau. Ac wyt ti'n gweld pam bydde Abi Vale Higher Love wedi mynd ar wobr gynta? Wi yn, y marchogaeth sy'n holl bwysig, weles i ddim hi yn mynd. Ond edrych ar y patrwn fe, dwi'n cofio beth oedd Gary a Catrin y ddoi ferniad yn edrych am rhywbeth bach pwrpasol, ond rhywbeth bach fwy at y poni. Mae'r cobyn yn gallu fynd bach mwy at y ceffyl yn ei drwch ag ei uchder. Ond wedyn ni, bydd y Caseg hyn wedi plesio Catrin a Gary, a mae hwnna'n bwysig bod nhw'n trial cytuno. Yr pen pert. Odi wir.
ridden by Crystal Dolan. Cymer di 1.59, 5th place goes to 1.529. Dosbarth arch i fynd yn yr adran. Y Cobiau Cymreig o dan Gyfrwy. A hynny yw, yr holl bwysig yr y meirch. 6th place to 1.521. Chweched yn mynd 1.521. Chloe Evanses, Edmar Manon Haf, ridden by Chloe. Felly, llongyflliadau mawr I chi gyd. Please do show your appreciation there as our winners take a lap of honour around the main ring. Each and everyone worked hard this morning and well deserved of their place. Mae'n waith blinedig, mae'n waith heriol, ond werth e bob tamed. Os mae chi sy'n hawlio'r safle cynta, a dyna'n union yw hanes Abigail Higher-Love, llon gyfarchiadau mawr iawn, a hefyd Scarlett Rose Whitest y marchogaeth yn 40 oed ac yn dod i'r brig. A hynny'r Caseg dros 40 oed ac yn sicr yn pleisio'r gynulleidfa fan hyn yn y sioe fawr. Fantastic. They all like a cheer there as you watch from Cantopasti grandstand there. Appreciating all the hard work here this morning. The Maesmynach Stud Trophy and Royal Welsh Cobs Ridden, kindly given by Mr Eric Davis, also goes to the best registered Welsh Cob mare shown in the saddle in that class. Well, Scarlett, can I just ask, first of all, how old are you? 14. You're 14 years old, and you are coming out having just won the Royal Welsh Ridden Welsh Cob Mare class. Can you even put that into words? She's incredible. Incredible. I think you're both pretty incredible. Many congratulations. We have got Kelly here with us, who, of course, you bought the pony off, and she's been a great support to you. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi, a phob lwc yn y pencampwriaeth. Thank you, diolch. And of course, using Welsh Cobs for the junior and senior students.